Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Sanmdi 8 Out. Dan bilten tanto, Minister Lanplwa i dir in ganny konfirmasyon avek lotel Savoy e Coral Strand ki zot pou onor zot obligasyon pour pey zot travayer pour mwan Zilyet avan Lendi midi, sa i Lendi ki pe vini, le 10 Out. Lekol Letid A-Level SALS i fer son 13yenm seremoni graduation sa semenn. Sa group i konpri 100 etidyan ki'n fer zot letid 2 an laba. L'Union Estate pe perdi reveni pandan sa letan kot lotel pa pe aste son bann prodwi parey avan e akoz sa in bezwen redwir son prodiksyon. Manm piblik ki swete annan en pye kokodmer kot zot lakour i kapab fer prosedir kot biro Fondasyon Zil Sesel, SIF, pour ganny en nwa kokodmer. Swivan sa leksplozyon Beirut, bann protestater ankoler in desann dan semen. Somali, wit dimoun in mor e 14 lezot in ganny blese dan en latak lo en baz militer. Bilten an detay, Minister Lanplwa i dir in ganny konfirmasyon avek lotorite lotel Savoy e Coral Strand ki zot pou onor zot lobligasyon pour pey zot travayer pour mwan Zilyet avan Lendi midi. Sa i Lendi ki pe vini, Lendi le 10 Out, olye ozordi parey zot in ganny demande. Nou ava rapel ki Zedi, swivan manifestasyon ki travayer sa de lotel ti'n fer deor lotel Coral Strand, Minister Lanplwa ti dir ki i ti'n donn propriyeter sa de lotel ki baze Larisi 48 erdtan pour onor zot lobligasyon pour pey zot travayer pour sa mwan Zilyet, e sa ti pou tonm ozordi. Me la, dan en kominike, Minister Lanplwa in dir ki sa in bouz pour Lendi avan midi. Dan sa zafer, sa de lotel ki zot propriyeter i Eastern European Limited, baze Larisi, in pey bann travayer selman en serten poursantaz zot saler. Sa i 89% pour bann travayer Savoy e 41% zot lapey pour bann travayer Coral Strand. Pour note ki sa de lotel in koup lapey zot 230 travayer Seselwa, menm si zot ti'n ganny lasistans finansyel avek gouvernman pour pey saler zot bann travayer pandan sa peryod difisil COVID-19. Anplis ki sa, sa de lotel in osi al kont lalwa ler ki zot pa'n pey taks e fon pansyon zot bann travayer pour mwan Zen, menm si gouvernman ti'n fer provizyon pour sa dan lasistans finansyel ki zot ti'n donnen. Lekol Letid A-Level SALS in fer son 13yenm seremoni graduation sa semenn. Sa group i konpri 100 etidyan ki'n fer zot letid 2 an laba ant 2018 a 2019. Sa group i osi dernyen ki annan 18 size a zot dispozisyon e direkter SALS, Lester Omondi, in felisit zot pour zot bon rezilta. Se Cara Loveday ki'n ranport lakoup Prezidan dan sa group pandan en seremoni kot Sant Konferans Enternasyonal yer apremidi. 13yenm group graduate lekol A-Level SALS, 100 etidyan an tou, ti ankor annan opsyon pour swazir trwa oubyen kat parmi 18 size ofer par Liniversite Cambridge. Par kont, zot premye group ki'n kapab fer zot legzanmen A-Level an de porsyon, nivo AS apre premye lannen e nivo A2 alafen zot dezyenm lannen. Sa i parmi bann inovasyon ki direkter SALS i dir in kontribye pour fer zot ganny bon rezilta. It is pleasing to note that this change has raised the percentage of grade C or better to 55%. Furthermore, seven students attained at least 30 points as compared to three in 2018, and 100% pass rate was attained in 12 subjects, of which 10 recorded over 50% grade C. This remarkable feat is attributed to the relentless effort of the students and high dedication of the staff. 28 parmi zot ki'n ganny 18 pwen an montan in osi kalifye pour en labours gouvernman dan bann liniversite aletranze. E 20 lezot ki'n ganny ant 12 a 17 pwen, zot in kalifye pour en labours lokal, touzour finanse par gouvernman atraver Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen, ANHRD. My dear graduates, if I was surprised by 2018 cohort, I am more surprised by your group. All factual indications were that you could not attain the standard of 2018 cohort, considering numerous challenges. We are pleased by your performance, as you managed to turn around the results for the better in your second year. I sincerely congratulate you. It is also a pleasure to know that many of you kept best interest of the school at heart. Today, you are starting a new and challenging journey full of surprises and rewards. You will meet new people, friends, colleagues, comrades, situations, experiences, and so on. Our prayer is that you continue building your brand positively. Cara Loveday, 19 an, i ranport Lakoup Prezidan konman meyer graduate lekol A-Level pour 2019. I ti resevwar son lakoup dan prezans Vis Prezidan Vincent Meriton. In osi resevwar en laptop e plizyer pri larzan. Cara in etidye biznes, economics e travel and tourism, kot in sorti avek de B e en C avek 22 pwen. I ti fer son letid segonder Larivyer Anglez. Apard lekselans akademik, Lakoup Prezidan i osi rekonpans etidyan ki devoue pour zot lekol e osi reprezant lekol dan diferan aktivite lo nivo nasyonal. Mon santi mwan tre kontan, mon le remersye tou dimoun ki'n ed mwan e siport mwan. Si mon ti ekspekte, wi e non, akoz mon konnen mon ti pe partisip aktivman dan akademikman e lezot aktivite dan lekol osi, me ti annan en ta lezot manrmay osi ki ti pe fer. So, mon krwar mon deserve, mon kapab dir, me mon congratulate lezot manrmay osi ki'n osi partisip aktivman dan lezot aktivite. Mon anvizaze al study business economics, hopefully next year, Malaysia. Priya Chavda, li in ranport Lakoup Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Sa pour son lekselans akademik. Priya in fer kat size, accounting, economics, business e maths, e in sorti konman meyer etidyan dan trwa size. I osi etidyan avek meyer rezilta legzamen Cambridge dan sa group. Priya ti fer son letid segonder Plaisance. Mon santi mwan tre kontan, mon zwaye, mon pa ti pe ekspekte sa lakoup. Me selman lo kote rezilta, mon krwar mon ti pe ekspekte akoz mon ti'n travay vreman dir e mon'n fer bokou sakrifis. E mon kapab dir ou, mon ti'n toultan determinen e mon ti annan mon goal ki mon bezwen reisi dan mon bann size. Mon ti a kontan pran sa loportinite, mon remersye tou bann dimoun ki'n ed mwan dan en fason ou lot. Mon dir mersi Bondye pour sa ki mon'n akonpli ozordi. Mon ti a kontan swiv en kour dan Banking and Finance e mon ekspekte pe ale lannen prosenn. Mon pe mazin Langleter akoz vi ki mon en high achiever e mon ganny plis ki 30 pwen, mon ganny 46 pwen. Toulede Cara e Priya i anvi pourswiv en karyer dan finans. Direkter SALS in osi dir ki avek nouvo stratezi marketing ki zot in adopte depi lannen pase, kot zot lekip i al fer kozri dan bann lekol segonder depi nivo S3, e osi avek zot nouvo sistenm admisyon ki baze lo en sistenm pwen olye grad, sa lannen zot in ganny bann meyer etidyan, e sirtou plis garson, avek en logmantasyon 50% dan lakantite garson. E depi lannen pase, bann etidyan i annan swa ant 10 size selman. L'Union Estate La Digue in perdi 40% reveni akoz son aktivite ekonomik in redwir pandan sa peryod COVID-19. Lotel pa pe aste son bann prodwi agrikol e kliyan osi pa pe vizit landrwa. L'Union Estate i prodwi bokou legim, lavyann poul, pork ek bef. Ant Zanvye a Zen lannen pase, i ti fer 3.7 milyon roupi avek bann prodwi agrikol e pandan sa menm peryod sa lannen, in fer selman 3.3 milyon roupi. Bokou sa bann prodwi ti pe ganny vann avek lotel e en pe zot vann avek piblik lo La Digue menm. Zofisye Relasyon Piblik kot L'Union Estate, Christine Philoe, i dir ki L'Union in perdi anviron 40% son reveni depi komansman sa lannen ziska la. Parey lannen pase, nou ti pe fer nou 60 a 200 lit delwil koko, e sa marse ti plizoumwen kliyan ki ti pe aste. Me vi ki apre ki sa nou'n pas dan sa, ki nou pe pas dan sa COVID la, i plizoumwen 15 a 20 lit. Sa i plizoumwen sa marse ki nou Seselwa ki pe aste. Parey lo kote legim, nou bezwen reaziste nou avek sitiasyon. Nou pa pe fer sa kantite, parey lo kote bred, bann legim koumsa. Nou pa pe fer sa kantite. Nou bezwen redwir en pe parey nou ti pe fer oparavan. Lavyann nou pa pe mal fer, me selman lo kote dizef, nou sey konmsi pour fer pri desann, me still i napa sa lavant. Sa dizef ki pe reste la, kekfwa ki nou pa pe vann, nou servi li dan lot fason lo nou laferm osi, pour pare pour donn nou zannimo osi, parey ki nou annan koson. Pandan mwan Me, L'Union Estate in prodwi 59 446 dizef poul. E an Zen, laferm in prodwi 57 488 dizef. Vi ki lotel pa pe aste dizef parey avan, pa pa tou dizef ki fini vann. Linyon i annan abilite pour konserv sa bann dizef pour anviron en mwan. Me i arive ki dizef i gate e zot bezwen donn koson. L'Union Estate i vann dizef ek bann vander an detay Mahé, Praslin ek La Digue. Me lefet ki lo sa de zil i deza annan fermye ki pe fer prodiksyon dizef, sa i fer ki annan konpetisyon. Menm si L'Union Estate pe fer en pert lo sa kote, koson i ganny en sours protein. Kot L'Union Estate osi i annan plizyer devlopman ki pe arive, enn parmi i konstriksyon en nouvo laboutik pour vann bann prodwi agrikol ki ekspekte konplete ver lafen Oktob sa lannen. Aktyelman, zot vann bann prodwi agrikol dan en pti laboutik obor baro larantre. An se moman dan Linyon, nou annan en pe renovasyon ki pe ganny fer, sirtou bann servis ki nou ofer kliyan, parey konman toilet, e osi lo lenfrastriktir osi. E osi nou pe fer sa nouvo laboutik. E dan sa nouvo laboutik osi, pou annan en bout ki nou pou vann souvenir. Menm si Linyon pe pas atraver en pe difikilte an se moman, i dir ki plas travay tou le 93 son travayer i asire. Manm piblik ki swete annan en pye kokodmer kot lakour i kapab fer prosedir kot biro Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pour ganny en nwa kokodmer. En dimoun i kapab fer laplikasyon pour ziska senk nwa kokodmer avek en fre 500 roupi par kokodmer, e zot pou osi bezwen swiv bann kriter ki Departman Lanvironnman in met an plas. Rezon pour ankouraz dimoun pour annan en plan kokodmer lo zot later prive, se pour permet popilasyon partisip dan konservasyon sa lespes inik. Coco de mer i pli gro nwa dan lemonn. Vallée de Mai, kot i annan plis konsantrasyon coco de mer, i en sit ki UNESCO in deklar konman en patrimwann mondyal. Dan en konferans lapres, sef egzekitif SIF, fondasyon ki zer Vallée de Mai, in dir ki popilasyon coco de mer Vallée de Mai i an bonn sante, e sa i osi aplik pour lezot popilasyon Fond Ferdinand e Curieuse. Me avek demann par manm piblik pour zot osi kapab annan en plan coco de mer kot zot, SIF in lans en kanpanny pour dimoun kapab fer laplikasyon pour zot ganny en nwa pour plante. Parmi bann lenformasyon ki sa aplikan i bezwen fourni, i detay son later avan ki zofisye SIF i fer vizit kot sa nwa pour ganny mete. Nou tou nou konnen kokodmer en gran pye. Annefe, nou bezwen en lespas plis ki 10 met par 10 met. I en bon pti grander. E nou anvi fer sir ki sa kokodmer, ler i ganny plante, nou pa bezwen koup li ankor dan 5 an, akoz petet i tro dan kwen, oubyen i pe fer domaz kot lakaz. E ler sa landrwa in fini ganny vizite, apre, nou pou facilitate pour sa bann dimoun pour ganny en kokodmer atraver Vallée de Mai. E ler kokodmer in ariv Mahé, oubyen atraver Praslin, oubyen La Digue, prezan nou pou annan en lofisye ki pou sorti kot SIF, ki pou la ler kokodmer in ganny plante. Pou annan swivi 6 mwan pli tar pour asire ki kokodmer pe pous byen, sinon sa nwa a ganny ranplase. En dimoun ki annan en plan kokodmer kot li i ganny kategorize konman en prodikter kokodmer e i anrezistre avek Departman Lanvironnman. Kokodmer pou sorti prensipalman Vallée de Mai, kot 50 a 60 koko i ganny ranmase par mwan, me sa i pa vedir ki SIF i annan stok kokodmer ki bon pour plante. Koko pour plante i depan lo ki kantite koko vyab nou pou annan. E koko i vyab ler in ganny anmase preske deswit ler in tonbe. So, nou pa pou kapab dir zot i pou annan tel kantite mil ki nou pou annan. Me selman nou pou fer nou mye ki nou pou anmas tou sa bann koko ki pe tonbe la. E pour nou annan sa bann koko ki'n vyab. So, sa vedir sa koko pa devret depi en koko depi 2, 3 mwan. I bezwen ganny anmase apre plante, i devret arive dan en pti moman apre. En pye kokodmer i pran plizyer lannen pour raporte si i en pye femel, e koko i varye lo groser depandan lanvironnman kot i pe pouse. Pour konnen si en pye i femel ou non, en dimoun pou bezwen espere ziska ki pye i fleri. Direkter Zeneral pour Zesyon avek Konservasyon Biodiversite in dir ki malgre sa letan espere, pour bann ki annan ase lespas, i devret en lafyerte nasyonal. I enportan ki letan zot pe pran en responsabilite pour zot pran en kokodmer, ki zot pe pran son responsabilite an son totalite, savedir zot pe met zot pare pour zot konnen pour dir sa i en lespes ki an gran demann, ki likely ki zot pou bezwen etabli serten mezir sekirite kot zot lakour, pour fer sir ki dimoun pa vini pour vin poach, akoz parey zot konnen resaman la osi, SIF in ti pe koze lo ki kantite bann koko ki dimoun pe poach. So tousala zot pou bezwen met an tet. Me selman sa ki nou kontan ankouraz zot, se ki dan long term, sa i pou vin en bon lenvestisman pour zot. I en zoli lespes pour nou annan kot nou, e mon sure ki bokou zot, zot pou fyer pour zot kapab dir zot annan pye kokodmer kot zot lakour. En dimoun i kapab fer laplikasyon pour ziska senk nwa kokodmer avek en fre 500 roupi par kokodmer. E manm piblik i annan ziska Desanm pour fer sa laplikasyon pour zot kapab partisip dan konservasyon sa lespes inik pour Sesel. Bann letablisman touristik lo Praslin in swiv en sesyon lo fason pour zot travay avek touris pandan sa letan COVID-19. Se bann reprezantan minister responsab pour tourizm ki ti fer sa sesyon avek propriyeter bann letablisman touristik lo Praslin. La ki touris pe rekonmans vini, Departman Tourizm in fer en rankont avek bann letablisman lo Praslin. Sa sesyon ti fer dan batiman Pension Fund, dan prezans Sekreter Prensipal pour Tourizm, Anna Fortune, ansanm avek lezot reprezantan dan sa departman. Propriyeter bann letablisman touristik ti eksprim zot konsern lo validite sertifika ki viziter i vin avek, ki prouve ki zot in fer en tes PCR pour COVID ki negativ. I osi annan bann letablisman ki pa ankor ganny sertifye akoz zot pa ankor pare pour akey viziter. Parey ou konnen, nou dan en sitiasyon kot nou annan both lasante ek lekonomi. E kote lasante i primordyal. Nou travay bokou avek bann tourism establishment pour nou, ansanm ek lasante, pour nou devlop bann gid. E sa gid, se ki pour zot kapab permet devlop zot own standard operating procedure pour mersi zot met an plas sa ki zot krwar zot bezwen met an plas an akord avek sa gid. Tou sa zot in fer. Zot in ganny training avek lasante. Zot in ganny training ek bann private sector osi, parey SHTA, zot in ganny training. Aprezan, nou prezan nou'n vini pour nou regarde si zot in, tou sa bann training in gannyen, sa bann SOP ki zot in fer, whether zot in prezan pare pour zot resevwar touris. Ki nou'n fer, nou'n go over sa advisory ki nou konnen ki bann touris bezwen ganny fer avan zot vin Sesel. Apre, nou'n go over ki mannyer zot pou ganny sertifye, akoz i annan ankor bokou letablisman ki pa ankor ganny sertifye. Ki mannyer pou ganny sertifye, e apre nou'n pran bann kestyon ek bann klarifikasyon ki zot in donnen, e ansanm nou'n fer nou en bon sesyon bomaten. Lydia Lablache, propriyeter de letablisman lo Praslin, i dir ki in pare pour resevwar kliyan e i byen satisfe avek lafason ki sa sesyon in deroule. I osi annan en pti konsey pour lezot biznes touristik ki swete ouver tre byento. Mon vwar sa sesyon vreman enportan. Nou'n ganny bokou lenformasyon e dimoun in dan en pozisyon pour zot demann bann kestyon kot keksoz pa ti kler. Mon krwar la, apre sa sesyon, dimoun in vreman pare pour sa louvertir tourizm. Eski ou letablisman in fini ganny sertifye? Mon pe esper zis vizit, mon'n fini met tou keksoz an plas. Mon ganny pour semenn prosenn e fodre espere tou i an ord. Mon ti a lans en lapel ek tou bann etablisman pour vreman fer keksoz serye, ki zot, ler nou konmans resevwar touris, annou pa pran li konman en zwe, kanmenm lasante pa pase, annou pran li o serye ki toulezour nou fer tou sa ki nou ganny demande pour fer, koumsa nou a evite ganny bann nouvo ka dan Sesel. Bann sesyon parey pou osi ganny fer avek letablisman touristik lo La Digue. Pandan sa moman pandemi COVID-19, bokou biznes in ganny afekte san pran kont zot groser e ki zot demann. E mazorite sa bann biznes i depan lo tourizm. Bokou pe esey vwar mannyer zot kapab diversifye zot servis e prodwi. De lot kote, Departman Lanplwa i dir ki in annan en gran logmantasyon dan lakantite dimoun ki'n perdi zot travay. Pour fasilit sa bann dimoun reganny en travay, Minister Lanplwa avek bann lezot partner in met plizyer progranm ki pou donn sa bann dimoun nouvo talan. Dapre Departman Lanplwa, anviron 5000 dimoun in perdi zot travay pandan sa peryod pandemi COVID-19. Mazorite ti pe travay dan sekter tourizm ki'n ganny bokou afekte akoz touris pa ti pe rantre dan pei e ki an retour in osi enpakte lo lezot sekter lekonomi. Pour fasilit sa bann dimoun reganny en travay, Minister Lanplwa avek bann lezot partner in met plizyer progranm ki pou donn sa bann dimoun nouvo talan. Selma Bristol ki ti Assistant Manager e Jeremy Elizabeth ki ti Assistant Purchasing Manager kot lotel Banyan Tree, i de dimoun ki'n perdi zot lanplwa. Nou ti en pti pe dezapwente, nou ti pe mazinen what's next, ki nou pou arive demen, ki kote nou pou ganny en louvraz, knowingly it was a difficult situation with the COVID-19. Par egzanp, mwan, mon'n dan mon louvraz pour plis ki 15 an. So, I was like in a comfort zone. So, mon pa ti pe ekspekte demen, ouswa mon pa ti pe panse ki en zour mon pou kit mon louvraz, akoz mon ti pe already satisfe mon lekor ek mon konpani dan sa ki mon ti pe fer. Sa sitiasyon li menm in pran en pe letan pour kapab aksepte, apre pas 15 an dan lospitalite, kot mon ti pe travay Banyan Tree depi lekol. So, in en pe sagrinan, mon kapab dir, en pe difisil pour aksepte. Selma e Jeremy pe an se moman travay avek SETS, skim ki pe ed bann dimoun ki'n perdi zot travay akoz COVID-19. Ansanm avek plizyer lezot travayer, zot pe ede dan biro ki sa lakonpannyen in met an plas. Laba zot anrezistre bann dimoun ki'n perdi lanplwa, zot fer bann kontak pour get bann loportinite ki annan pour plas bann dimoun e fer swivi, evalye zot progre. I enteresan pour sorti dan sa domenn lospitalite pour al dan en lot domenn. I enteresan pour aprann en nouvo keksoz. Mon'n adapte ase vitman akoz, well, laplipar nou tim i konsist enn de bann koleg ki ti Banyan Tree. E apre osi nou CEO ki pe head sa departman, i vreman, mon kapab dir, en dimoun ki'n ed nou pour fer pas dan sa tranzisyon pour fer sa ki nou pe fer a se moman la. I pa'n en problenm akoz in met nou lo en lot nivo, in fer nou war ki nou kapab donnen e ki nou kapab achieve pour the future as well. Menm avek sa sitiasyon pandemi COVID-19 ki'n anmenn lenkyetid e dezapwentman, Jeremy e Selma i reste pozitiv ki lendistri touris pou rekipere e ki zot pou kapab retourn dan sa lendistri. Mon ti dir, si mon arete dan lospitalite en zour, mon pa pou tourn ankor, petet mon a esey dan lot keksoz, but mon pa'n arete. Sitiasyon se lotel in fermen e osi COVID. So, mon pe look forward pour lospitalite get back to its feet e retourn ankor. Mon swete mon ti a retourn dan lospitalite, me selman la mon pa ankor ganny en plasman, la mon pe ede avek SETS for the operation, me selman si zanmen la mon ganny en plasman e sa landrwa travay i aksepte mwan, i war ki mon pe offer, it will be a change of my life. Lo kote biznes, bokou, pe enport zot groser, pa'n ganny eparnye dan sa pandemi. Mazorite sa bann biznes i depan lo tourizm. I annan en swasantenn biznes ki'n anrezistre avek lazans ki responsab bann antrepriz, SA. Sef egzekitif SA, Angelica Pou, i dir ki tou biznes i ankor la, me serten in redwir lakantite erdtan ki zot reste ouver akoz napa touris dan pei. Me selman nou pe angaz zot pour rearanz zot model biznes pour ki zot osi atrakte bann kliyan lokal. I annan trwa, kat ki ouver, me selman en bon pti pe fermen. Me la nou pe panse avek reouvertir Sesel avek bann commercial flights, nou pe panse ki zot reouver zot bann kiosk osi. Lo kote Port Glaud, nou annan nou sis tenants e tou le sis pe operate. Trwa in fact i nouvo e zot, zot pe antre dan bann biznes ki en pti pe diversifye. Par egzanp, hairdresser, florist, e nou pe donn zot sa loportinite pour run zot biznes dan nou premise Port Glaud. La, dan sa moman COVID, bokou biznes pe vwar koman zot kapab diversifye zot servis e prodwi. Par egzanp, Magic Image i fer bokou bann travay printing, in osi bouz dan lavertisman. I pe ofer sa servis kot Stanbic Anvil, kot i annan de lekran, lo ki i pas bann diferan lavertisman biznes e osi mesaz prevansyon e ledikasyon lo COVID-19. Miros Roseli, ki pandan sa dernyen 7 an in dan biznes clearing and forwarding, tire e anvoy kargo, en aktivite ki'n osi ganny afekte. In bezwen aprezan azout en lot biznes lo son lalis, la ki son msye in osi perdi son lanplwa. Aquaventure i sa nouvo biznes ki in etabli 2 mwan pase. I vann bann prodwi medikal ki an demann an se moman, parey masin ki dezenfekte ler, sanitizer e termomet otomatik, parmi lezot. A lafen di zour, nou napa en swa. It was either nou koule or nou move forward. The best choice, move forward. Clearing li menm li, i ti'n fini tonm net. Ki prezan, pour nou kapab sustain nou lakour, nou ti war nou bezwen. Sitiasyon li menm ki pe fors nou prezan be more innovative pour nou kapab Akoz alafen dizour, ou bezwen met manze lo ou lasyet. So, you have to use all your resources. Dan en serten sans, mon manman toultan ti dir nou, nou bezwen parey zourit. Kot loportinite i donnen, nou pou bezwen grasp on. Akoz sansan lavi pou kit nou deryer. At this day and age, you cannot afford pou les lavi kit ou deryer. Ou pou bezwen toultan pe innovate. Ou pa pou kapab dir akoz mon vye, mon pa pou servi en smartphone. Ou pa pou servi en smartphone dan sa lepok ki ou pe viv la, definitivman ou pou deryer. So, either ou pran ou laz ou met deryer ou, ou move from there avek ou lepok ki ou pe viv, avek ou sitiasyon ki ou pe viv. Madanm Roselie i dir ki menm si in annan mwens vol ki'n antre dan pei dan letan COVID, avek sa bann pti parsel e lezot kargo ki'n vini lo bann avyon kargo, in kapab ganny serten reveni ki'n permet li pey son bann travayer e pa'n bezwen al rod lasistans avek gouvernman. Me par kont, i annan ki vwar zot ankor kwense san okenn lezot opsyon. Sa i leka pour Packard Lablache, ki annan en laboutik souvenir, me napa lavant akoz napa touris. Bon, ben, mwan depi Mars, ler ti anonse pour dir nou ti'n bezwen stay at home, konmsi mon'n ferm laboutik. Me in between, apre mon ti desann zis pour netwaye, napa nanryen, nou pe struggle so hard, akoz eventually nou bezwen, nou bann travayer, annan i mwazi anndan, ou bezwen pe okipe, look after it, apre pour mwan kapab survive, se mon try reste dan lakour pour fer en pe, akoz mon fer lakoutir, mon pe koud dan lakour, parey si mon ganny en pti travay ki en dimoun koumsa i fer mon fer, mon fer. Me selman mwan tanzantan mon pase zis pour keep an eye on the shop. Me selman menm parey la, en louvertir, le premye, nou annan avyon ki'n konmans revini, i still a bit dead, nou pa war nanryen, me nou hopeful ki keksoz i a get better. An vi sa sitiasyon, Madanm Lablache i dir ki i pe mazin retourn dan lansennyman. Mwan specialist teacher, mon krwar mon pou retourn back dan fer lekol, akoz mon konnen menm dan fer lekol i annan sa demann kot mon bann expertise i bezwen, akoz mon pa pou kapab asize la perdi, in one sense, ou waste ou time, ou experience and everything, mon pou go back to fer lekol. Kongregasyon bann Leser Sen Joseph de Cluny i an dey, zot in perdi enn bann leser Seselwa, Ser Mechtilde Pothin, aze 98 an. Ser Mechtilde ti ne le 15 Novanm 1921, Anse de Genêts. I ti antre konman en novis an Out 1945 e fer son profesyon relizye 3 an pli tar, e le 16 Septanm 1954, i ti fer son ve perpetyel dan sa kongregasyon. An Septanm 1998, i ti selebre son zibile lor ansanm avek trwa lezot leser ki ti zwenn sa kongregasyon ansanm avek li. Ser Mechtilde i annan en gran karyer dan lansennyman e in ansenny dan plizyer lekol atraver pei. I ti konmans kot lekol Sainte Thérèse an 1949, swivi par lekol Cascade, kot i ti ansenny lanmizik, e pli tar lekol Anse Royale, kot i ti osi diriz lakoral parwasyal. An Out 1960, Ser Mechtilde ti retourn Sainte Thérèse konman direktris, kot i ti pas pli gran parti son karyer, kot bokou etidyan e ansenyan i ankor rapel li. An 1979, i ti al ansenny kot lekol Belonie, ziska ler i ti pran son retret an 1982. An Zanvye 1983, i ti ganny elekte vis pronensyal kongregasyon bann Leser Sen Joseph de Cluny ziska an 1992, i ti reste kot Vye Kouvan Regina Mundi. Pli tar, in responsab bann lezot kominote, tel ki Sen Joseph Victoria, Anse Royale, Roche Caiman, e answit retourn ankor kot Kouvan Sen Joseph ziska son lanmor yer bomaten. Servis fineray Ser Mechtilde pou fer Lendi, le 10 Out. E sa ti dernyen size dan nou bilten, annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Minister Lanplwa i dir in ganny konfirmasyon avek lotel Savoy e Coral Strand ki zot pou onor zot lobligasyon pou pey zot travayer pour mwan Zilyet avan Lendi midi, sa i Lendi ki pe vini, le 10 Out. Lekol Letid A-Level SALS i fer son 13yenm seremoni graduation sa semenn. Sa group i konpri 100 etidyan ki'n fer zot letid 2 an laba. L'Union Estate pe perdi reveni pandan sa letan kot lotel pa pe aste son bann prodwi parey avan e akoz sa in bezwen redwir son prodiksyon. Manm piblik ki swete annan en pye kokodmer kot zot lakour i kapab fer prosedir kot biro Fondasyon Zil Sesel, SIF, pour ganny en nwa kokodmer. Swivan sa leksplozyon Beirut, bann protestater an koler in desann dan semen. Somali, wit dimoun in mor e 14 lezot in ganny blese dan en latak lo en baz militer. Vwala, se la ki nou termin bilten pour aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.